I'm very proud of my son. He did a great job and he made us proud. Wamkelwe njengeqhawe kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo eRhawutini uMusa Motha ongumdaniso ozenzele igama kukhuphiswano lweBritain's Got Talent. She's in bed. It's just me and son. We can't carry her. Lufuna impendulo usapho lowasetyhini eThekwini KwaZulu-Natal nongazange afumane ncedo kwaboncedo lokuqala. And then from starting from Bonandi Amabhokobhoko abethe i-Australia kumdlalo wokuqala we-Rugby Championship ubudlalelwa kwibala laseLoftus ngalemva kwemini. Sinamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo Andambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Ugalelekile kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo namhlanje uMusa Motha ozakhele igama kukhuphiswano iBritain's Got Talent elityendyana lamkelwe ngezandla ezishushu ngamalungu osapho abahlobo namagosa aseburhulumenteni. Ivakele intsholo yemibhiyozo ngentseni yanamhlanje kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo. Ewe kaloku bekusamkelwa iqhawe uMusa Motha otyhoboze ngaphaya kwemiqobo waya kuqabela kwiqonga lokhuphiswano iBritain's Got Talent Series ebutsheni benyanga iphelileyo. OkaMotha uthe alubanga lula uhambo lwakhe kodwa umzingisi akanashwa. On the day of my audition was actually just one day that I had to relax from coming out of like a very hectic performances and tours. Basically, I was so stressed out and frustrated on my way to the audition. I got there and everything was fine. I drank coffee, it was nice. Ukanti aphele emqaleni kumama wakhe watsho esithi uyazidla ngonyana wakhe. I'm speechless. I don't know what to say. I'm very proud of my son. He did a great job and he made us proud, and I thank God for everything. Ngelixa umasipala wasemfuleni eVanderbijl Park apho wazalelwa khona uMusa ethe uloyiso lelityendyana lakwaMotha libe sisikhumbuzo sokokuba abantu abaphila nokukhubazeka banayo italente yaye idinga ukunkcenkceshelwa nokunikwa ingqalelo. This is a wake-up call for us to say, let's have competitions that speaks to people with disability, where we give them a platform to showcase their talent. Isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko lithe uMusa ungumzekelo omhle kubantu abatsha nkquna kwabo baphila nokukhubazeka. Well done and congratulations to you, Mr. Motha, for not allowing your disability to hold you back and for having achieved what you've achieved to date. Musa remains an inspirational dancer to his peers and those above him, with one message in mind: giving up on life is not an option. Nakubeni waphulukana nomlenze wakhe semncinci ngenxa yokufunyanwa enomhlaza, oko akubanga ngumqobo ekubeni afezekise amaphupha akhe okuthanda umculo nokudanisa. Ubuya ekhaya ke etyathe iwonga le-Emerging Artist athi wejize ngalo i-National Dance Awards eLondon. Usapho lukaThembeka Sikhosana noSweleke ngolwesine lufuna impendulo emva kokuba aboncedo lokuqala bengavumanga ukumnceda ngaphambi kokusweleka kwakhe. LukaSikhosana waleqiswa esibhedlele ngabamelwane emva kokuba eshiwe ngamagosa oncedo lokuqala. Ingxelo zithi la magosa anqunyanyisiwe emsebenzini ngelixa kusaqhutywa uphando, ukanti isebe lezempilo laliluphawula okwangoku. uSikhosana uswelekele kwisibhedlele Prince Mshini eMlazi ngolwesine. Usapho luthi uSikhosana benengxaki entliziyo kwaye ukumnyanzela ukuba azehlele kwisteps kwenza yambi nangakumbi imeko yakhe. Bachaza okwenzekileyo. Okay, Wasipho, where is she at? Ngathi mina, she's in bed. It's just me and son. We can't carry her. Wathi, pho cabanga uzokwehla kanjani? And then I asked ukuthi kanti what's the use of a paramedic?
Bakhuluma bathi I'm rude, there's no longer their job, paramedics no longer do that because ambulance gets hijacked. Usapho lukwathi lusebumnyameni ngophando luqhutywa lisebe lezempilo lephondo ngesisiganeko. When I asked them, how come we don't know anything about the investigation? How come we don't even know who's investigating? How long are going to be suspended? And then he said they cannot talk to me. Usapho lukwathi inzame zokufumana uncedo lwesebe kwindleko zomngcwabo ziphanzile. I was busy trying to fix my documents for funeral stuff. I found out she has stopped paying since she was sick and she stopped working. She stopped paying for the funeral services and stuff. I asked them, can you not help me as a department? He said, no, they can't. Ukanti usapho lukaSikhosana luthi ukuba umntwana walo befumene uncedo kwangethuba ngesaphila. Make sicaphule izimvo zabantu ngelinqaku. Yazi indaba ezibhlungu kakhulu ke ngokwezi kuba kaloku kuphumene umphefumulo kuyo yonke lento. Ingaske siyekele kwabazomthetho kwabaqeqeshelwe umthetho kwanalamagosa aqeqeshiwe mhlawumbi anesizathu sawo sobangela into ba amshiye la mntu pha. Usapho lumele ukukhalaza xa umntana wabo washiywa ebonwa ngaphandle akalufumana uncedo. Kumele ke kuphenduliswe abo bathe bamshiya bahlawulwe olusapho. Fanele baxoxe nje labo bantu kungena abanye abantu abazozinikela emsebenzini. Ngoba mhlambe ngabe sikhuluma ukuthi usisi lo yawusaphila ukuba umsebenzi wabo bayawuthanda. Ubaba bemncedile azange bamshiye ngawayengazange wasweleka. Lofanele ukufuna impendulo. Lwaye maluzame ngazo zonke indlela ukuba ubulungisa benziwe. Kwaba yiliphutha elikhulu ukuthi abosizo oluphuthumayo bashiye isiguli sebeceliwe baze bafike endaweni yesigameko. Kodwa ke asethembe ukuthi emva kophenyo ngoba asazi ukuthi kwakumayelana nani noma kwaba kuphi ukuphambana phakathi kwabo kanye nabantu ababeyobasiza ngaleso sikhathi. Into ecacileyo lapha isebe lezempilo nabasebenzi abafeyile ukwenza umsebenzi wawo kufanele bephendule kukwesisehlo. Kwaye usapho kufanele lufumane isinxephezelo khona ukuze luxole. Kanti kuFacebook usicelo Madoli uthi qwathikazi abantu mabancedane eMzantsi kungade kumke umphefumulo womuntu bekhona abantu abanokunceda uthe sengqushwa emaxhegweni. uCyril Nduna yena uthi msasazi inye into efanelwe kukwenziwa mabanqunyanyiswe emsebenzini abo kuba bophule isifungo abasenza sokuba bazowenza ngokuthembakeleyo umsebenzi wabo uthe kucendane. Umbongeleni Mazwi Ndlovu uthi bakhombisa ukungakhathaleli umsebenzi nempilo yomuntu ngokwami nje abakufanele kuba kulo msebenzi abaxoshwe kuqashwe abantu abazokwenza umsebenzi ngendlela. Bukela ungaphefumula kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu 0716702548. Umphathiswa wombane uGqirha Hosiyensu Ramokgopa uthi aphelile amaxhala ukuba ucimicimi wombane ungaphinda ufikelele kwizigaba eziphezulu. Ramokgopa uthi eli loMzantsi Afrika alisoze lifikelele kwisigaba sesibhozo sikacimicimi nanjengoko iphucukile imeko yokuveliswa kombane. Umphathiswa ukuthethe ukudliwano-ndlebe lwabucala namajelo endaba kwintlanganiso yesigqeba esiphezulu se-ANC ekusuku lwesibini namhlanje. I will not say there will not be stage 8 load shedding, but at the rate at which we are going, we are unlikely going to see. Kulindeleke ingqele eziqhaqhazelisa amazinyo kweziveki ezimbini ezizayo. Kodwa ke umphathiswa wombane uGqirha Hosiyensu Ramokgopa uthi abemi beli mabathobe amaxhala kuba baza kuba nawo umbane kwaye soze zinyuke izigaba zikacimicimi. Overall, I think we are surpassing our expectation in relation to the performance of the units, and we are more than confident that we should be able to survive the winter, will not experience the worst case scenario as we had projected. Umphathiswa uthi babila besoma ukuqinisekisa ukuba uyaphela nyalo cimicimi umbane. And as I speak to you now, like I said, we have lifted the energy availability factor by 12 percentage points. Just to put that into context, 1 percentage point really amounts to about 477
megawatts of additional generating capacity. Ukanti ikomiti ye-ANC ejongene nenguqu kuqoqosho iphendule kwingxelo zokuba kukho umphathiswa othile kwiphondo laKwaZulu-Natal othethana nosomashishini omkhulu kwicandelo lokwakha. Usihlalo wale komiti, unkosikazi Mamuloko Kubayi, uthi bathe gqolo befakana imilomo nekomiti yeliqela ejongene nokhuseleko ukulwa izenzo zolwaphulo-mthetho. As government, we can encourage negotiations with people who are actually going into sites and demanding percentage of money, even without lifting a finger into it. That is completely out. Ngomso ikomiti ye-ANC ejongene nomba wamanzi nogutyulo kwakunye nezokhuseleko kulindeleke zibe nodliwano-ndlebe namajelo endaba. Imanyano yamapolisa ezimeleyo i-Independent Policing Union of South Africa ithi kuzafuneka lukhawuleziswe uphando oluqhutywa ngakumalungu esipolisa abonakala kushicilelo lwevidiyo nethendi kumakhasi ezonxibelelwano ebetha kanoboma abantu kuhola wendlela N1 eRhawutini. Le manyano ithi oku kuza kubuyisa isidima somthetho kubemibili. Imanyano ezimele geqe yesipolisa kweli i-Independent Policing Union of South Africa ithi ifuna kuqhutywe uphando olucokisekileyo nolunobulungisa ngakumalungu axhobileyo okhuselo likasekela mongameli umnumzana Paul Mashatile nabonakele kwividiyo nobundlobongela ethe saa kumakhasi ezonxibelelwano ngakubantu abathile kuhola wendlela N1. We want the police to have a thorough, fair and objective investigation and hold accountable those that are responsible for that incident. It is for the good cause of good policing in this country. Le manyano ithi oluphando akufanelanga nokuba lugqithe inyanga ezimbini lungaqukunjelwanga. This investigation must be completed within 60 days. If they are going to take longer than that, then procedure will not have been followed. Umnumzana Mpokwinika wale manyano uthi bonke ababandakanyekayo kuza kufuneka bathabathe uxanduva lesenzo sabo. Inkampani iMass Frankfurt South Africa isingathe umsitho ophawula iminyaka emithathu i-Aeroshow kwisikhululo iWonderboom ePitoli. Lo msitho likhubalo lokuxhobisa abo banentshisakalo yokuba inxalenye yecandelo lezophapho. Lo ngumsitho olungiselelwe abo banqwenela ukulandela ikhondo lokuba ngabaqhubi benqwelomoya. Oku yinxalenye yenkqubo yophuhliso lwabafundi abaphumelele kwizifundo ze-aviation kunye nezobunjineli nabanomdla kwicandelo lezophapho jikelele. Aero South Africa is really the event for the general aviation sector. We bring together the airplane manufacturers, we bring together the helicopter manufacturers with the plane owners. Lo msitho ukwabonise ababonisi benqwelomoya bamazwe ngamazwe kunye nabathathi nxaxheba bangaphezu kwama-60 kunye neendwendwe ezingaphaya kwama-3,000. We flew our premium aircraft, our DA-62, all the way down from Austria to attend the event. UGracious Sekano ongumfundi uthi esakhula wayexelelwa ukuba inqwelomoya zezabantu abamhlophe. It's a good thing hore into enhle ukuba nathi singabafundi babantu abamnyama siyakwazi ukuba inxalenye yezophapho. Sakhula sixelelwa ngemisebenzi efana nokuba ngugqirha okanye igqwetha, sasicinga ukuba ezophapho zilungiselelwe abantu abamhlophe. Eli ibe liqonga kubafundi abafunda kweli candelo yaye banentshisakalo yokugqibezela izifundo zabo. As you can see, there's big aircraft behind us, and right now I'm currently flying a Piper. And it's a small aircraft. Now I'm motivated to want to fly the bigger aircrafts. Le nkqubo inike abafundi be-aviation ithuba lokuzibandakanya nabo sele bephumelele. Kwiindaba zethu oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana kwisikhululo iWonderboom eTshwane. Ijonge ngabomvu itumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi nezakusingathwa sisixeko saseKapa eNtshona Koloni. Namhlanje isixeko samkele ngokusesikweni lendebe nebityhutyha amaphondo eli. Le tumente izaqala ngomhla 28 kule nyanga. Ibiyimincili yodwa namhlanje kwesisixeko sizosindleka le tumente yendebe yehlabathi yebhola yomnyazi. Okokuqala nqa kumhlaba wase-Afrika, abaququzeleli bayo bathi bachaza intaba ukubonisa ihlabathi ngabakwenzileyo kuyilungiselela. Eyes of the world is going to be in Cape Town, and we want to showcase to the world that we can organize
the most prestigious event for ladies, and I see there's guys also playing nowadays, this event in Cape Town this year, and we are so humble and blessed to be hosting this. I-Netball SA ithi iwatyutyhatyutyhe onke amaphondo eli ngelibonisa onke amantombazana ukuba ngenene amaphupha ayafezeka. I've gone to 52 districts. I don't know how many local municipalities and 9 provinces. And we have done what we wanted to do, to give a girl child hope, to say that if a girl like Bongim Somi can make it from Hammansdale, you can make it too. Ikwathi kuzisa le tumente kweli ibingengomhlaba owehlelayo nanjengokuba ibikhuphisana namazwe asuka kwisindleka le tumente. It was a mammoth of a task for us to win this World Cup, because you go against New Zealand, they've done this before. This year is the centenary of New Zealand. You can imagine what kind of a beat they put in. I-Netball SA ikwathi inethemba lokuba le ndebe iza kushiyeka kwakwelo Mzantsi Afrika. Amabhokobhoko abethe iWallabies ngo-43-12 kumdlalo we-Rugby Championship obutaki Nhlanzi kwibala laseLoftus ePitoli ngalemva kwemini, kanti ke nanga amabalengwe alo mdlalo. And Ikita, wonderful hands for Wrighton and Korombete. And Korombete into the corner. Wallabies strike first. And plenty over on the left. Mbonambi tops the ball out of the back. Lost backwards. Esterhuizen for Kirkley Arendse, who will stroll in. And then Van Staden from Mbonambi. And Arendse! Make it a double! To free his arms in the tackle, but another quick ruck for Rana. And Arendse! Okay. So I'm all in because the last line of defence, he's clearly not going for the ball. We're 2 metres from the goal line. It's number 14. It's a yellow card and a penalty try. Well, Suliasi Vunivalu receives the yellow card. Williams goes short side again. Thomas du Toit. And then Peter Steph du Toit. Well, he's had a couple of goes at the line, but the 2019 World Rugby Player of the Year. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Mandabi kasibini kuwe ke madikela apho kwideska yakho yasezindabeni. Mina kodwa ke ndibulise kwemzonsundu ekhaya, ndiphinde ndikwamkele kaloku kweyam ideska yeMozulu. Igama lam ndinguthabile uMamvela siqudeni ndikwako Makhaphala bethuna. Masijongeni iMozulu. Sivula phaya ephondweni eMpuma Koloni eMonti phaya eziphunzana eMntanzane amalinda ngo-16 degrees omathunzi nje ezovula kanti Gqeberha loo meko ibufana zezo ntshizane zemvula ngo-12 degrees obandayo noko phaya. Yona ke meko yenje nje phaya eFree State Bloemfontein neziphaluka sisibhozo esiqhakaza samazwe kakhulu phaya kaMafu kodwa angephi phaya yonke imini ngomso kanti kusafana ke naphaya koSasolburg lizwe kaMmandi elazulu ngo-12 degrees. Bukelwa mphaya eGauteng eJohannesburg ngo-13 degrees ocwengileyo kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya kwindawo esifana naseVereniging ngo-13 degrees kwakhona futhi naye usemhle usazulile. Ukanti yona yenjenje imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngo-19 degrees kwamathunzana njangephi entshizane zemvula kwasekuseni ngomso kube bufana ke mbukelwa amakhaya phaya koMgugundlovu kwaKwaZulu zezo ntshizane zemvula ngaye futhi la 13 degrees. eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi sisithoba elicweke kamandi phaya kwasekuseni ngomso kanti kuyafana ke emzonsundu phaya eBulukwane ngo-22 degrees naye akabi kwahlaba. Hamba nami sizothi jonge phaya ephondweni eMpumalanga eMbombela ngo-25 degrees ekhatshwa ngawo kwakhona nomathonsi ezomvula phambi komso kanti emini benje nje phaya eSekunda 15 elicwengileyo nje. Ukanti imeko yabo phaya eNorthwest koMahikeng kuyabanda kakhulu ke emzonsundu phaya ngo-13 degrees noxa ecwenge kamandi ngamafu acwengile nje yonke lamini ngomso kanti kube njalo ke naphaya koRustenburg nguye futhi u-18 degrees. Kanti ke emzonsundu phaya ubuse-Northern Cape wena napha koKimberley kuyabanda kakhulu ngesibhozo esikhatshwa lizulu elimathumba ndakampela kanti kube bufana ke phana ko-Upington ngamafu njangephi phaya ekuseni ngo-11 degrees.
yenjenje yona imeko phaya entshona koloni Kapa kuyabanda nciphile amaqondo efikela ku-13 degrees ekhatshwa futhi kwakhona ngaloo mathontsi entshizane. Mandivale ndiqukumbele imozulu ngeGeorge zezontshizane zemvula ngo-10 degrees. Bethuna kangako kweyam idesika mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ngasifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kamnandi mawethu.